Mati hami saluhunan nalian nalulu. Babon nami do. Molo kuk watu pahami pe. Raja ni duhut. Napabuahon. Naung saur matua. Satu marpahopu di anak marpahopu di boru. Mini satu namar nono. Dainang naung saur matuaon. Idu abaku batu pahami raja nami. Si jagaron. Napabuahon doi. Naung gawe inata na tua-tuaon. Raja ni duhut-duhut. Ima na di si majujungi ina namion. Nuai pe raja nami. Ala di soku berek kami. Adong apang. Inganan ni raja ni duhut-duhut. Apang do inda jual. Hudo panguhatan. Sianamat tadi batado. Aka sinamot marjual-jual. Pasahaton namai. Tugoparan ni inan namin na sormatuaon. Doot aka pasamotan marbuhal-buhal. Huwere kami di son raja nami. Anong eme. Ima leme na marludu. Asa pangiduan di situ natoro be tugoparan ni natuaon. Asa ludu matok panggabean. Ludu perhorasan tugoparan ni natuaon. Huwere kami di son anong hariara. Asa hariara manakana. Hariara manang bulungna. Horas ma mana, horas ma nang boruna. Radia di son nang baringin. Asa songon idong di na tua-tua madohoron nami. Martatam may na baringin, marura jabi-jabi. Pirim mato di baringin, pirim mato di matogu. Tupahon niya puta mula jari tuho paran ni na tua-tuaon. Umere kami di so silijuang. Asa pangiluan nami di tua mata martua di bata. Asa lomak silijuang lomak so winabuan. Manak turia bego para ni na tua-tua nami om mangalaka sa itu sima mandapot aka pasamotan. Rade di soku berek kami sanggar. Asa dohon nami songon inok ni na tetua asat mate di sanggar maporik. Mate di luwang masa tua. Asa sinur mana pinahamuna. Gabe na ni ulamuna. Go para ni na tua-tuaon. Tupahon ni amata martua dewata. Di soku berek kami adong ngopuopu. Napabuahon. Naung marpahopu di anak marpahopu di boru satu naung marini marnono. Asa dohono nami matua mata martua di ba. Sayang dia masorang atong. Di koparan ni na tua-tuaon. Gabe amang gabe. Lao sa dua luho damang ma tupanggonggomi nalong di hutaon. Pamaret na doon aka na tua-tua na masih ajaran doon na manggonggomi. Diaka parulaon ni nata na tua-tuaon. Lao sa luho damang tu raja panggonggomi. Gabe amang. Lao sa luho ma tuamat raja na liat na lolo na marhaliang marhualohon. Lao mamerek kami. Asa dohono nami makaraja nami tuamuna. Gala-gala si teluk ina teluk mardagudagal. Molo tungadok penahurang lobian no di panotoron nami. Diulau persarumation ina tua-tuaon. Manak makarajai mga pulaful. Godang ina sarumatua. Asang giat pangiluan niya karaja. Tua mata ni bata. Tuwa tonggo paran niya ke na tua-tua namion. Aka go paran na sarumatua. Asa songon inok ni upama. Gajang ini naik di bondar. Tikoy naik di ambar. Sa tuwa mana ina tutahon si toro pinopar. Dot aka si gajang umur. Main godang ini na sarumatua. Gabe amang. Horas. Baik damang maraja nami godak si bane-bane. Asang kia bane rohani amat tari bata mama sumasu ka kopara ni na tua-tuaon tua karina nengro. Bane-bane hon. Horas.
laos bay damang ma godang isi jagaronon laos apehonon nami ma tusima jujung ni goparan ni na tua-tua namion si jagaronon laos para lama mahami dihamuna nong asahutan nami pada dihamu mainganan ni tua-tua di luar.